Meic guayna ta gaymei lou thuan. Sei, meic guayna le latgiam khatna share sw cham khou, kinglou cham khou, kamik tianmei ganv pangu hei, meic khat gipuang zauh ta tei sei, gipuang zauh tat ganv khou, ganv khat pu hei kanu kuang thau kahi tei sei, kanu kuang thau kahi lana, kamei kum sa bo sa tei, as, gipuang, gipuang tu bammei hei nrui daihmei lui cho, nrui daihmei kum di the twna kakhat khou ni sa e. Kumna kapammei pu ganv khat pu tu de ruina kamei guang kahi tei sei, kamei guang kahina kum sa bo sa tei, as, gipuang sa bammei hei riang lui ke, riang lui di ke twna sa khou ni sa e. Kumna kapammei ganv khat pu tu ruina kabung kapum kahi lana, gipuang thu dungeng lui bui cho twna sa khou ni sa e. Kumna ganv khat pu rui ni kanu kuan thau kahi tei sei, kanu kuan thau kahi lana kum sa bo sa tei, gipuang, gipuang, tanbau, tanbaumei khouringh e twna sa bammei, mei hun lui di ke twna laalou khou ni sa e. Kumna last mei pu ruina kanei thau kahi tei sei, kanei kahi pi ganv khou kamei hei kum tuang sa bo sa tei, as, gipuang, gipuang, gipuang tu bammei hei tanzuan lui di ke gipuang thu twna sa khou ni sa e. Tau thu kaniw guay ganv pangu tei guang kaduai ta lana kum sa bo sa tei, champan guay, gipuang samei thu, ganv khat pu rui sa khou ni, gipuang samei thu, gipuang hei nrui daihmei lui khou ni twna sa khou ni tu e. Kum ka khou tei ganv khat pu rui sa tei, pai, kum mak ge, nang la lan de. Gipuang, gipuang thu riang lui de. Khatni ganv khat pu ruina sa de khou ni, gipuang thu dungeng lui de, mei hun lui de, tanzuan lui de twna khou thu, agina ganv khat ai rui samei lat hei, apammei samei lat lan de, ai samei lat suk de twna khou tei agi thau khwan de tu e. Agi thau ganv khou hei ganv khat na lat sini laalou mak khe tu e, meic guayna ta karan karana ram sum khou tei, karan karana ram thaylou khou tei kumna nganvlou the sa kaniw guay khou. Aniu guay mei latgiam khou ruina kum tuang lesson lana bo sa tiki, aniu guay tuang society khou ni pam le pam kak khou na sini aniu guay, aniu guay tuang idea share sw patmei ganv khou, aniu guay ram kakhan ram taanc pui ganv khou, aniu guay ruina, aniu guay ruina kakhanmei hei kum kakhan bo sa tiki, mei kamik tiatmei ganv pangu gipuang lam khou kaniw guay kamei ning, kaniw ningmei na de twna sa kei kamei ti kumna aniu ni aniu panty khou mpeyna khang society khou ni kum taanc ta bammei, sa ta bammei nai khou ni, ai aram sum hei, meic kai mei gum mei, mei baihmei guay sa aram sum hei suk hianmei de, ai meic kai ram lat lamei aram sum khou taanc nina de twmei azuh nai bam khou ni, kummei zaeng khou na society khou kummei tuang wakhal, kummei wakhal rana kakhanmei mei azuh nai ti khou ruina society khou problem mpeyna pat tuang e. Agay agimei pat the, ninglatmei pat the, mpeyna khang problem gayna pat khwan e. Heina ramh mak ge, pam le pam kak khou ninglat khou ruina lat kasu makmei, agay tammei, hei ni misunderstand, ninglatloumei khatni katuang idea kamei rui samei lat, ai rui samei lat sum hian e bai twna kakhanlou khou ruina agay tammei ni nai the. Heina ramh mak ge, family problem, family kaikhunmei relatives guay kak khou ni, ganv khat tuang idea ta laalou ni makmei, laalou thay makmei, laalou zihmei, karana tuang ningting hei, ara atuang ningting hei nsum hian de, ai ruina sa patmei lat guay hei nsum hian de, ai ningmei khou sw gui nina de twna ning bammei azuh nai khou ruina lat kasu makmei tingkum padeih pangu bu lay lat kasu makmei azuh nai bam khou ni, howna ni ai, how ni how the, pat ni pat bam the, pat puni he, kum bam ti the, kummei tuang wakhal le aniu ganv kei maksan thu society kummei problem hei pat bam puni he. Heina ramh mak ge, taw taw twna ganv swna bam bammei panty khou, nziannamei nai bammei panty khou ni kum tuang problem face sw bo tu tiki, ntam bammei hei, twna ganv nzianna tamna bammei hei, karana tuang ningting, ai rui samei khou sw nina de, nang rui samei thu ai sw lak ge, ai rui samei khou sw o. Idea share sw pi ganv khou, karana ram sum khou dingmei, dingloumei nai ti zaeng khou na tammei ni azuh pat tuang e, misunderstanding lakmei kummei aniu society khou mpeyna develop gayna nai thau khou nai bam khwan the. Kum zaeng ra sei lakhwanmei guayna khou share swlou nimei thu ai Ganv khat ganv khat, ganv khat ganv khat tuang idea ta judge sw mak la tiki, idea share sw guangmei tei nang tuang idea rui na neih khat pi thu gay ranv bam nuh de. Hamhmei thei nang pammeipu tuang idea gay ranv bam nuh de tiki, nang pammeipu tuang idea ta tei judge, nang rui na latzan sw mak la tiki, share sw cham lana, compromise sw lana lung e thei aniu guay tuang society hei gay ranvmei society khatni kaikhun khou, relationship khou bam puni thay mak e. Compromise dungc kai lana, lat understand sw dat khang, thay gian tana khang, idea katuang idea share sw patmei tei gian tana khang dungc kai lana, lat kaphian chui ri ri pi ganv khou kummei tuang problem hei pat rau puni twna, pat rau puni. Kummei zaeng khou rui na ganv khat ganv khat tuang idea ta latzan sw mak la tiki, compromise swna na lung kho twmei hei asei lou thuan ai rui na meic guayna bam khou share swlou ni tuang the. Thuanc ku the.